Udah, puting-puting ke riris, puting lapar deh. Saluan deh. Garnuk panggang. Wih, can usin dia. Ya, yo ayo puting-puting dia ayo riris teh. Kalau yang bebuluman amat. Masih orang Produksi. basecamp heula kana orok. Basecamp. Selalu sih, guys, burung. Ayo heula. Sugan ayam teh orok kan. Apa? Sudah yuk. Guys. Ada. Ya berangkat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo naon, Mang? Oh, ayo mata riris teh ya sugan dia keur bebuluman jadi ya. Oh, nu keur bebuluman gitu. Wih, boro-boro ayo beubeuleuh maning mah. Begitu boga, nentu boga. Beuteung lapar. Weh, jaing mah yang beubeuleuh mandak ya sugan aya naon gitu. Eta panggil aing mah dia nyeklek-nyeklek tas gitu, tas cair ta naon. Nyeklek-nyeklek ke tas, dong bangke we. Boro-boro cair ti mana mau dia aing kosong ya duitan ya ini dupak buku aing. Dia Geus mah jah aya yang diok kade teh di dinya. Oh, geus mah jeung dauk ka dieu, dauk duaan. Nah, anjir peuteun anjir dong patung marina. Dauk. Geus aing daok heula, jaing hang beubeuleuh man ieu. aduh ya cawang. Cawang. Ieu urang ceritana nek meuleum naon. Waktu aing mah mulai los deh, nu penting mengunah teh ka beuteung. Seueuh. Oh, dari riris ya. Oh iya. Geus lah belum garnuk beh ayo. Urang nyar garnuk ka leuweung. Wih, dia mah ja tengah di padau kita mah. Mabok aing. Wih ngeunah. Da teh dia med di teungeunah di dahar tuh tah mah. Kenapa ieu naonna ngajengkang. Teungeunah di dahar tah henteu. Wih, mak kitu engkau mah ieu. Nu ada bae nu ada naon? Wong barsa aing mah si Yudi eta boga kebon dangder ja. Kamari kene karak panen. Wih, jaho si Yudi boga kebon dangder. Non cing bae dia bolongo teh di ja aing di lapar jeung orok kabehan yo. Cicing bae teh bolongo teh ya. Wih, oh iya aing karek kaingetan. Mun aing boga dangder. Habis yuk orang ka kebon aing bae. Wih, geus ayo gaskeun. Ayo, Selamat lapar. Oh, dari tadi udah jadi ngomong. Wih, hampura sih. Setiap orang garep udah ngira kemau we. Waduh. Orang balang ke engkau, Bang. Geus lah ayo orang keluar. Kita pantau laporan tutupnya. Angkatan beri. Irisan guys. Dia nya we. Sama dak. Oh, yang belum dangder mungkin. Oh, pantasnya. Sampe. Ada pegerangan sih kawan. Oh lah. Genteng tuh. Baru kesana pangan kalau ada kuenya singan kagetin gitu. Tidak, aduh gitu kue yang jangan jauh orang nang deh. Dia udah gitu bunang kue ngumpul kue di jalan. Aduh, terus lah kesempatan nih ngalah gorok. Woi. Ada cici kok kemana? Nyaho. Ngerti kena bisa tak kemana? Bumi gua
Yang gendut cetar gendut jelema mah. Mau tekan dulu orang. Jangan Balik gua habis sih. Ya. kampret Musimkan nih si Ciko. Oh, Kumbang dulu mah. Nah, jadi jadi nonton. lagi si Ciko yo. Ujilah, tinggal tunggu si Ciko yo. Balik los deh. siapa ya Wih, Enggak tahu. mana? Apa? Mana itu kan dulu? Cerita. Mana sih mana? Mana itu mana? Melek sih melek. Kita takal jauh. Oh, berantem mah Weh, bukan dipencit dia. nanti tadi Lupa dia. bedo Kamu juga bukan dikerut dia gue. hampir bayin jantungan Setelah dia muncul, yuk. dia nggak sulah kita dia yuk Dipaku kok dia. Buset orok edan amat yang ngelakuin aing deui. Main sieun sorangan tadi burig ya. Gila anjing ada aing tentu sieun. Aing bedut benerok penegakkeun. Weh, mana lah, weh. Leletik kene amat udah lagi. Salah begitu ala, letik los. ala bae boga aing ieu ala bae boga aing Weh, berangkat. ala Lapar teh abis lapar makan we Siapa? mal modal ku dangder we ala bae ala boga aing itu kak coba we tata gede tuh sama di sepadan satu letik. atuh rubul tuh tadi Cabut tuh. Lapar telah perih. Ya Allah. wah, oh. Saya marah ya, marah. Sabatang buah. Wingstin lumayan potong boga aing ieu Sama di simpan nukonya cakap nutik. wah itu man kita cabut ke Xiaomi Uluh, monyong uluhan. Bukan buah. Kumaha kita di belakang dulu ya. Oh iya, paling nongkot tuh bagi naing. Ya mau diagekeun lulutikna, kamar nu gedena. Nyawai, untuk emang kade hewa. Yang gede, gede. Iya, coba gue. Pak dahang berusaha takalan hiji gitu main. Sobatan iya, ya sana loba ya betina ya. Jebol bedak, lapar teh betung. Coba alamat dak. Bisa. Jebol. Jebol. Cekeun ya posak aing. Bismillahirrahmanirrahim. Samping dia berdapat yuk. Wow. Gede. Mantap. Doang. Mana aing Wadah yuk, gede lumayan yuk. Ini lumayan. Mantep, ya mekarak. Wadah yuk mau. Saan setahun melak nih. Main kembela jeung kanjel beuteung lah beuting teh. Lapar bisingan. Maten sih mah lumayan. Mana hana yang ngeunas teh doang roh. Kayak jatuh lah soy. Wih, dangder aing mau nu teu ngeunah. Ngeunah kabeh. Tak saha atuh ngasa aing ngeunah. Betul. Lembes cuma atuh nya. Paten ini ho. Laku. Tadang Beak boys ke dia. Main yuk, pas yuk. main kembela tuh. Jebel itu kurangan bising. Jangan nih dong. Ganti satu. Geus we beak dangder Beak aing. tuh. Oh, geus bejo. Carakan kun bukana. Yuk, geus. Boga aing. Kumah. Jangan buka dulu ya. Lu ngentep jaru asa siga geus kuli bangun. Jalan mana we? Guys, tincek bae ulang masih bikin jalan. Setelah orang kecil lah, orang kuku malah lebu lengan aing gak jadu gimana. Setelah yuk, kecil gede. Ayolah. Yuk, tembok dulu orang yuk.
turun ke sebelah aku masuk siap loh. Kadang ini lebih sejak. Ya kenon bang. Bang, ya kenon. Sugan ay buntur gitu gitu mah. Meureun cenah gini deung. Edan bisa dia. Saya gede kos kini ngelok buntur mau kaya barang. Kan tolol. Sayulah. Wih, laparnya betul. Yuk, Belum dan laparnya betul. Mesti kuat ya. Ada pengadem ya. balik, nah jadilah bertemu tak isi. Tiris banget. Kuat ya betul. Lapar. Kalau tebewai, dauknya Pasti ho, ayah iya tungguan seorang barang terbaru. Surang di orang marungna lah. Ini mau korek tuh. Oh, jam naon lo cangkeng ngari daukkeun mah teh. Oh, pagal lempang mah. Heuh, dan renang yang umai. Agak main lagi tenang lah. Nah, makin mantap rasana. Pun mantap. Nah, isi kana bareng ngopi mah coy. Ayo tutup kopi na. Kau mau ari dangdir nama irok? Sedang ngerem ngala. Gitu antum ye. Marung. Seorang mending kineh marung. Potong lah paring. Marung bae orang yuk. Marung. Ada yang mah belum dangdir sini lagi disuruh gede yuk. Woi, cuma under dongki amat mas. Iyo cuma kieu dongkinya. Dia dusun. Ini boleh
belum tengah lahir. Sini marung. Mantap. Jadi Chan. Buru hai teh sini. Selama coba segera belum dengar. Oh mana dangdur na? Dangdur. Lapar kai. Tadi nungguan. Tunggu ongkoh. Jadi mau bakar-bakar. Kalau bakar naon ya? Kernuk. Bakar-bakar kado. Beton. Iya kok. Lah masukkan dengar bu. Udah terasa. Yo hati-hati jadi. Nah jadi ya. Ngebul gitu. Bol. Nek asak nek itu dangdut lah. Pagi. Wajib banget ini orang demen dah. Panas aja. A few moments later. Base camp orang yuk. Ayo bawa. Bantem. Cekok. Ciko HSB sih ga iya. Asa. Cokot. Buka main lah ini. Jauh begitu ta. Ya. Tah. Mendak bu. Yo. Dalu. Tutung nama. Kok sama warisan. Mana slut. Iya deh boy mak. Bulan coba. Udah. Sini balik. Oh sih. Awas, mencep. Oh, aku tidak. Si Ciko HS tinggalkan. Kena beak sama penampung. Bawa. Woi, teman woi. Udah ini suai. Angge, ayo ngatu dangdur malapar betengah aing. Deng, ayo. Ayo. Assalamualaikum. Ada nggak betul napas? Bo. Mantap. Hari kau nanti amat. Lanjut dong. Bola. Mbak. Bola. Bulan golok malu dah. Masya Allah. Sebulan lah coy. Hanas. Ambo. Ja, karki mahal itu mas boy. Tadi cenginumnya tak. Enggak hoy. Panas. Hari ki mah kan nang bu. Nikmat hari. Hari mau tengah nak. Buruk sama goblok. Tuh. Hari gitu mah apa lagi mas ya? No, ada. Pagain sama. Teman ini. Bulan amat dangdut siudi. Wah itu sia-sia ngalah dangdut siudi. Yang di roti. Kumadem lakna aja nangis ya. Ini mah turun. Turun. Maka ibu ya cara jido. Paling yang bisa itu. Turun ke kena aing. Bu di bulan mah. Ya, turun ku aing tak. Turun. Turun ha. Ini nyata turunan. Stok awak. Segar nuk. Patah ini mah.